Selamat datang di video tutorial kami tentang cara menambahkan packages ke Booking Engine. Pertama, klik pada tab Booking Engine. Kemudian, di bawah Hot Link, cari opsi BE Packages. Di pojok kanan atas, kamu akan melihat tombol Add. Silakan klik Add. Sekarang, pilih New Package. Di sini, masukkan nama package dan detailnya. Selanjutnya, tetapkan rate code. Pilih meal plan yang sesuai untuk package. Jangan lupa untuk menetapkan kebijakan pembatalan. Kamu juga memiliki opsi untuk menghubungkan package dengan promo codes yang ada untuk smart pricing. Setelah kamu mengisi semua detail yang diperlukan, klik Next. Jika package kamu termasuk add-ons, ini adalah saatnya untuk menetapkannya. Setelah itu, klik Next sekali lagi. Sekarang, pilih jenis kamar yang terkait dengan package. Ketika semua detail sudah lengkap, tetapkan periode validitas untuk package. Di sini, kamu juga bisa menambahkan surcharge di atas rate yang ada jika berlaku. Akhirnya, setelah semuanya selesai, klik Save untuk menyelesaikan package. Terima kasih telah mengikuti tutorial ini.